Morning Jackie. Nde kwavuta kwambiri ku Cameroon kutsatira ma results ma elections, ma national elections amene alengezedwa posachedwapa. President amene wakhala kulamulira kwa zaka zambiri Paul Biya wawinanso. Nde anthu akwiya kwambiri. Paul Biya wakhala kulamulira kuchoka 1982. Nthawi iliyonse pa ma elections amawina ndi percentage yaikulu kwambiri. Ndi anthu ambiri akhala kukayikira kunena kuti sizoona. Apa pamene amapanga kampeni ndi mwana wake yemwe Brenda Biya anapanga di kampeni bambo yake kunena kuti ya dziko lili kusauka sili kupita chitsogolo chifukwa choti Mulungu asankhabe omweomwewo mukanayesera kusankha kwa anthu ena. Kunena kuti anthu ambiri abadwa kukula kusanduka anthu akuluakulu mu ulamuliro wa Paul Biya. Nde akuti anawina by 53%. Pamene anamaliza ma votes munthu amene anali wa opposition wankulu kwambiri odalirika wa opposition Issa Bakari anathamangira kulengeza before ma official results kunena kuti iye wawina. Ndi anthu anakhulupirira kuti iye wawina. Kenako ma official results mena mazatuluka kuzanena kuti Paul Biya ndiye wawina. Nde anthu aonena kuti sizingatheke chifukwa area imene Paul Biya samakondedwa kwambiri yoyipitsitsa yoti anthu amachita kudziwa kuti ukuku ndiye Paul Biya no. Ndi imene akuti wawina kwambiri walandira ma votes 86% kwa iyeyo. Ndi anthu akuti zimenezo zonzosatheka. Anthu akukhulupirira kuti Paul Biya sanawine akuona ngati kuti pachitika za chinyengo. Nde kwayambika mademo zitopotopo sikuli bwinoyi. Tsono Cameroon ndi dziko lonena kuti lili ndi ma minerals ambiri. Kuli gold, kuli iron, kuli cobalt, bauxite, nickel ndi ma diamonds. Ndi dziko lonena kuti likuyena kukhala lachuma kwambiri koma kuti sizikugwiritsidwa ntchito kwenikweni koma mayiko akunja ali ndi chidwi kapena amatha kufuna kupita kuti azikatani akapanga exploit. Nde anthu ambiri ndokwiya, anthu ananyamuka yamba mademo chani sizili bwinoyi kwa masiku ndithu. Misewu ndiyo bloka aame achitidwa deploy ali munsewu. Ndipo akuti akulengeza kuti anthu 4 aphedwa pamene ena akunena kuti no anthu aphedwa ndi anthu ambiri kuposa 4 koma official number ndi anthu 4. Nde pakali pano sizikudziwika kuti zitha bwanji. Ndi madera ambiri osati malo amodzi okha omwe ku Cameroon dziko lachita rise up likunena kuti no ma results awawa sitikugwirizana nawo. Paul Biya ali ndi zaka 92 ndonena kuti akakhala temu iyi akhala onena kuti akamazamaliza temu iyi akhala kuti watsala pang'ono kwana zaka 100. Anthu akuchita question zambiri koma zioneka kunena kuti zitha bwanji. Iyo ndi update chabe ya zomwe zikupangika ku Cameroon. Zikomo kwambiri.